3 июля Хакасия отмечает День Республики. Праздник был учреждён в 92-м году, а годом ранее, 3 июля 1991 года, был принят закон о преобразовании Хакасской автономной области в Хакасскую Советскую Социалистическую Республику в составе РСФСР. И вот уже 29 лет Хакасия остаётся самостоятельным регионом. По последним данным, в нашей республике проживает 534 тысячи человек, в Хакасии восемь районов и пять городов. Республика широко известна красивейшей природой. Это озёра, горы, тайга и степи. У нас множество достопримечательностей, в том числе и древних исторических. Всё это делает республику уникальной. Праздник всегда отмечался торжественно, а в этом году коррективы внесла эпидемия. Массовых мероприятий нет.